Les vaincus. La vie est triomphante et l'idéal est mort. Et voilà que, criant sa joie au vent qui passe, le cheval enivré du vainqueur broie est mort, nous frères, qui du moins tombèrent avec grâce. Et nous que la déroute a fait survivre, hélas, les pieds meurtris, les yeux troubles, la tête lourde, saignant, veulent, fangeux, déshonorés, et là, nous allons, étouffant mal une plainte sourde. Nous allons, au hasard du soir et du chemin, comme les meurtriers, comme les infâmes, veufs, orphelins, sans toit, ni fils, ni lendemain, aux lueurs des forêts familières en flammes. Puisque notre sort est bien complet, qu'enfin, l'espoir est aboli, la défaite certaine, que l'effort le plus énorme sera vain, puisque c'en est fait, même de notre haine. Nous n'avons plus, à l'heure où tombera la nuit, abjurant au risible espoir de funérailles, que nous laisser mourir obscurément, sans bruit, comme il sied aux vaincus des suprêmes batailles. Une faible lueur palpite à l'horizon. Le vent glacial qui s'élève redresse le feuillage des bois et les fleurs du gazon. C'est l'aube, tout renaît sous sa froide caresse. Le fauve l'orient devient rose, et l'argent des astres va bluire dans l'azur qui se dort. Le coq chante, d'ailleurs exact et diligent, la loi de voler, stridente. C'est l'aurore. Éclatant, le soleil surgit. C'est le matin. Ami, c'est le matin splendide dont la joie heurte ainsi notre lourd sommeil. Et le festin horrible des oiseaux et des bêtes de proie. Ô prodige, dans nos cœurs le frisson radieux met à travers l'éclat subi de nos cuirasses, avec un violent désir de mourir mieux, colère l'orgueil ancien des bonnes races. Allons, debout. Allons, debout. Debout. Assez comme cela de honte et de trêve. Au combat. Car notre sang qui bout a besoin de fumer sur la pointe des glaives. Les vaincus se sont dit dans la nuit de leur geôle, ils nous ont enchaînés, mais nous vivons encore. Tandis que les carcans font ployer nos épaules, dans nos veines le sang circule. Bon trésor, dans nos têtes nos yeux rapides avec ordre veillent. Fins espions, et derrière nos fronts, notre cervelle pense. Et s'il faut tordre ou mordre, nos mâchoires seront dures et nos bras prompts. Légers, ils n'ont pas vu d'abord la faute immense qu'ils faisaient, et s'il faut qu'ils s'en repentiront, nous ont jeté le lâche affront de la clémence. Bon, la clémence nous vengera de l'affront. Ils nous ont enchaînés, les chaînes sont faites, pour tomber sous la lame obscure et pour frapper. Les gardes qu'on désarme, les vainqueurs en fête, laissent aux évadés le temps de s'échapper. Et de nouveau bataille. Des victoires peut-être, des batailles terribles et triomphes incléments. Et comme cette fois le droit sera le maître, cette fois-là sera la dernière. Vraiment. Car les morts, en dépit des vieux rêves mystiques,
sont bien morts, quand le fer a bien fait son devoir. Et les temps ne sont plus des fantômes épiques, chevauchant des chevaux spectres sous le ciel noir. Les juments de Roland et Roland sont des mythes, dont le sens nous échappe et réclame un effort, qui perdrait notre temps. Ici, vous vous promîtes d'être épargné par nous, vous vous trompâtes fort. Vous mourrez de nos mains, sachez-le, c'est la chance, et pour nous. Vous mourrez, suppliant, de nos mains. La justice levée d'abord, puis la vengeance, puis le besoin pressant d'apporter un lendemain. Et la terre, depuis longtemps aride et maigre, pendant longtemps boira joyeuse votre sang, dont la lourde vapeur savoureusement aigre montera vers la nuit et rougira son flanc. Et les chiens et les loups et les oiseaux de proie feront vos membres nets et fouilleront vos troncs. Et nous rirons, sans rien qui trouble notre joie, car les morts sont bien morts et nous vous l'apprendrons.